Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз еиҳа азҿлымҳара змаз ахҭысқәа ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы ауаажәларра политикатә гәынамӡарақәа ирхылҿиааз ахҭысқәа рырҿиашьа ҳанҵамҭаҿы, ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа ахҳәаа аполитолог лыҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа, ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь алагамҭазы ихыркәшан уҳәар ауеит, ажьырныҳәа мза 9 рзы ҳтәылаҿы излагаз ауаажәларра политикатә гәынамӡарақәа ирхылҿиааз ахҭысқәа. Уи инамадан атәыла ахада иҭыԥ аанижьит. Иҳәатәуп, ҵыԥх еиԥш сынтәатәи ашықәсгьы ҳтәылауаа рзы еиҭах алхрақәа ишрышықәсхаз. Ари аҭагылазаашьа аекспертцәеи аполитологцәеи рыбжьара ицәырнагоит еиуеиԥшым агәаанагарақәеи ацәажәарақәеи. Ҳтәыла аԥхьаҟатәи аҭышәынтәаларазы имаҷым иҟаҵатәу. Ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭаҿ рҽазыршәеит арҭ ахҭысқәа рыҿиашьеи аекспертцәа ргәаанагарақәеи реилкаара. Ашықәс ҿыц азтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь ҳтәылаҿы ишьақәгылаз ауаажәларра политикатә ҭагылазаашьа акыр ианырит ҳҳәынҭқарра аԥсҭазаара. Аполитикатә кризис, аҿар рреволиуциа, аполитикцәа арҭ ахҭысқәа еиуеиԥшым ахьӡқәа рырҭеит. Анс акәу, арс акәу, иахьа зҽызыԥсахыз рацәахеит. Атәыла ахада инапынҵақәа аанижьит азакәан инақәыршәаны, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рыбжьы рҭеит атәыла ахада инапынҵақәа рынагӡара аԥыза-министр Валери Бганба идҵазарц. Алхратә комиссиа хада иҟанаҵаз аӡбамҭала, атәыла ахада еиҭалхра мҩаԥысраны иҟоуп хәажәкыра 22 рзы. Ҩымз инархыҳәҳәо аанхоит Аԥсны Ахада еиҭалхрақәа ҟалаанӡа. Атәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Валери Бганба иазгәеиҭеит, атәыла ахада инапынҵақәа шҭеиҵаанӡа ирыдыркылахьаз анормативтә зинтә, убас егьырҭ актқәа аус шыруц ишыруло. Ҳақалақь аҩныҵҟа ҭынчроуп, амитингқәа еиқәтәеит. Ҳажәлар Аԥсны Ахада еиҭалхрақәа ирзыԥшуп. Аха убри аан изгәаҭатәуп, иахьа Аԥсны ишьақәгылаз аполитикатә кризис ари раԥхьаӡа акәны ишцәырымҵыз. Аамҭа-аамҭала уи ҳажәлар зхысуа акы акәны иҟалаз ҭагылазаашьахеит. 15 шықәса рыҩныҵҟа ари аҩыза аполитикатә кризис змоу аҭагылазаашьа изныкымкәа ишьақәгылахьан. Уи асистематә форма аанахәо иалагеит ҳәа азырыԥхьаӡоит аполитикатә експертцәа. Илаҳҵаз ауп иааҳрыхуа. Алаҵара ахьыҟам, абри анхара, анхаҩы дшылаҵо еиԥш, абас, уи длаҵарц азыҳәан уаагьы аҭагылазаашьа аҭахыми, дахьынхо аҭыԥ аҭахуп, дызлацәаӷәо аҭыԥ аҭахуп, илеиҵо ажәла аҭахуп, илеиҵо ажәла ахаҭа абзиара акырӡа аҵанакуеит. Нас уи аамҭа, аҭагылазаашьа аҭахуп, аҳауа зеиԥшрахо, абарҭ зегьы шеиҿартәоу еиԥш, ҳара ҳаԥсҭазаараҿгьы абас еиԥш иҟалеит. Рыцҳарас иҟалаз даҽакгьы, амчраҿы иҟои, аоппозициаҿы иҟои, аҵыхәтәантәи 15 шықәса рыҩныҵҟала урҭ изныкымкәан рҽеиҭанарԥсахалахьеит. Еиԥшуп. Урҭ иаадырԥшӡом иҿыцу хәыцрак, иҿыцу проблемак. Урҭ русура, аоппозициаҿы иҟоу роуп сызҿу, урҭ русура еснагь иҳәа ақәырҵоит аиҳабыра ирыгхаз ала. Аха уи ирыгхаз ала дара рҭархара акәым, аоппозициагьы ауаажәларагьы хықәкыс иҳамоу, урҭ рырҽеира амҩақәа еицаҳԥшаароуп. Ақәԥара аганахьала аполитика ҳархо ҳалагеит аԥсуа жәлар. Избан акәзар, имаҷхеит иара аполитикатә егьырҭ апроблемақәа аӡбараҿы иаҳа ихьысҳан иҟалеит. Убри аҟынтә аполитика ҳаналацәажәо, иаҳараӡак Аԥсны иҳалаҽны иҳамоу убасҟак ақәԥара, амчраҿы анеира, абарҭ аиҿыргартә формақәа иҟоу, убарҭ рзы зегьы ирацәаӡаны, имӡаӡакәа иҳәап, аполитикатә водительствогьы рхы иадырхәоит. Ҳтәылаҿы иҟоу аҭагылазаашьа ҭҵааны апроблемақәа рхаҵгылара. Урҭ рыӡбараҿы мҩақәас иҟоуп ԥшааны аилацәажәара. Ахшыҩ еилаҵара ҟалаанӡа аполитикатә кризис ҳаиҭазыхынҳәлоит. Уи ҳмыриашар, ҳазхазҵаз ацхыраара ҳазҭо Урыстәылатәи Афедерациа даҽакала иҳазныҟәар алшоит ҳәа ашәарҭа ыҟоуп. Шәазхәыц, ирзырузеи Украина? Шәазхәыц, ишрызныҟәоз Қырҭтәыла, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа иҟоу ишрызныҟәоз абарҭ иааҟәымҵӡакәа аиҭарақәа ахьыҟаз. Убри аҟынтә хәыҷык аҽаанкыларатәуп, имҩаԥгатәуп убасҟак ареформақәа, ишԥасҳәари, зегьы аполитикатә елитақәа иргәаԥханы ажәлар ирзеиӷьу аизҳарахь рхырхара. Убри зегь реиҳа еиӷьу политикахоит аԥсуаа иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьаҿы. Ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу аполитикцәа ирыдгылоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 18% иахьеиҳам иахылҿиаауеит иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа. Имҩаԥысыз алхрақәа раԥхьатәи атур иаанарԥшит уи иалахәыз реиҳараҩык ишныркылаз 17, 18, 19%. Абри ҳполитикцәа инагӡаны иазхәыцны ахәшьара рзамҭаӡеит. Иашоуп, аҩбатәи тур ахь ианеислак, абжьқәа идырҵоит, аха зеиԥш политикатә еизшарала иугар, арейтинг ҳаракы змам ауаҩы иҟамзаара ҳасаб азуны, нас аиҿкаарахь ҳаниас, аиҳабыра раԥҵара, аиҳабыра аиҿкаарахь ҳаниас, абри хықәкыла ҳазхәыцрақәа. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа маҷк ҳарзыхынҳәуазар, ажьырныҳәа 9 рзы шьыжьнаҵы ҳтәыла иреиҳаӡоу аӡбарҭаҟны ихацыркын Аԥсны ахадарахьы иқәгылаз акандидат Алхас Кәыҵниа икассациатә шыԥхьыӡ ахәаԥшра иазкыз аилатәара. Аилатәара анымҩаԥысуаз аамҭазы иааизакны, Аԥсны ишьақәгылаз аҭагылазаашьазы ргәынамӡара аадырԥшырц, Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ахыбра аҿаԥхьа еизеит ҳтәылауаа. Анаҩсдара Аԥсны Ахада иусбарҭа ашҟа ииасит. Амитинг аҿы аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәа ҵас иқәдыргылон Аԥсны Ахада инапынҵақәа рынагӡара аанижьырц. Ԥшьымш ицоз амитингқәа еиқәтәеит ажьырныҳәа 12 рзы. Абри ауха Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба арзаҳал иҩит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ихьӡала хатә гәаԥхарала иҭыԥ шаанижьуазы. Ҿыц ашьақәгылара иаҿу ҳҳәынҭқарразы иаатит адаҟьа ҿыц, даҽазныкгьы ҳтәыла ауааԥсыра ирзыԥшуп ииашоу Аԥсны аԥхьаҟатәи аҿиара амҩа ианызҵо ахада иалхра. Аха ҩымз инареиҳаны иаанханы иҟоу Аԥсны Ахада еиҭалхрақәа рҟынӡа аполитикатә кризис ҳаиҭазыхнымҳәырц иҟаҵатәу азы агәаанагарақәа еиуеиԥшым. Аӡәы имацара цәыкала дзыцәахәаӡом. Иаҭахуп ҩ-цәык еивоукыр, дцәаӷәоит анхаҩы. Убри аҟынтәи, згәаанагара, зусеицура еиқәшәоу ауаа ркоманда ҭбаак еиҿкаатәуп. Аӡәы имацара дзаиааиӡом. Убри аҟынтәи иахьа агәыԥ аҭахуп. Хҭак еицҭазыршәо, 10-ҩык, 15-ҩык, 20-ҩык, зымаҵ руа аидеиа хадақәа ауаа рҟынӡа ианнаргалак, убысҟан, абри агәыԥ абри ахшыҩҵак иадгылоит, абарҭ аидеиақәа ныҟәыргоит, урҭ рынагӡара иазықәԥоит, абри шәгәаԥхозар, шәалацәажәа, шәрыдгыл, абжьы рышәҭ. Абри алакә ԥсҭазаара ҳахьамырԥшкәан ҳахьынхо, иахьа-уаха иҳагу иҳабзоу, иҳамоу, иаҳхӡо бзианы еилкааны идырны, иҳалшо аусқәа азгәаҭаны убарҭ ирылацәажәатәуп. Аԥсны иналҵны иҟоу аԥсуаа рацәаӡаны иҟоуп, иаҳҳәап, Москва. Урҭ ҳара ҳаасҭа ипатриотцәа ҳаргьы абзиара ирбоит Аԥсны. Иара хәышықәса иналагӡаны, абри аконституциа хәыҷы иақәымшәозаргьы, аӡәык иџьыка ааганы Аԥсны анапхгара аҭара убри аганахьала азҵаарақәа ргылара иҟалои? Урҭ ҳа иаҳтәӡами? Ҳара ара иҟоу аԥсуа елита дара рхала изымацәажәозар, аиҿагылара аформа ахьиргозар, убри аҟынтә убрахь азҵаарагьы убрахь уахәаԥшыртә иҟоуп. Абри аҩнуҵҟа реинраларахь еидкылзгаша аконгресс мҩаԥугаргьы ҟалоит. Уи сара сгәаанагароуп, даҽа џьоукы ргәаанагара даҽакала иҟазар ҟалоит, избан акәзар, аинышәрахь ҳаисроуп. Аԥсны алхрақәа рзы Аконституциатә закәан инақәыршәаны алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәахьеит амзартә план. Аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи Аԥсны ахадарахьы акандидатцәеи ашәҟәы рҭагалара иалагоит ажьырныҳәа 22 рзы, егьхыркәшахоит жәабранмза 11 рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Ҷкәан, ҷыдала алкаақәа рзы. Ҳтәыла зымҽханакыз аполитикатә хҭысқәа ҭышәынтәалахеит амчыбжь анҵәамҭазы. Аԥхьаҟа ишьҭоуп атәыла ахада иалхрақәа. Ҳуааԥсыра реидгылареи ракзаареи иабзоурахоит ҳҳәынҭқарра аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Мамзар еснагь арҭ рҩызцәа ахҭысқәа рахь ҳгьежьлар алшоит ҳәа азгәалҭеит аполитолог Ема Гамсаниаԥҳа ҳанлыҿцәажәоз. Ҿыц нас ишьақәгылоу аҳәынҭқарраҿы иҟалалоит рҳәоит урҭ рҩызцәа нас аҭагылазаашьақәа. Шәара политологк иаҳасаб ала нас ишәҳәарц ишәылшои, хәшьарас иашәҭои, лкаақәас иҟашәҵои? Ҳәарада, аҳәынҭқарра маҷқәа рыҿиараҿы ари аҩыза амҩақәа анылҵуа ыҟоуп. Аха абра хадара зманы ҳәа избо азакәан ақәныҟәара. Аиҳабы ахада инаиркны, егьырҭ рҟынӡа иӡбам азҵаарақәа рыӡбара аамҭа анырцәаго, аҵыхәтәан иеилашуа ацәқәырԥа абри аҩыза цәырнамгар ауӡом. Адемократиатә ҳәынҭқарра ҳәа аконституциа ананыла, ажәлар ражәа акраҵанакуеит, ажәлар аинформациа рыҭара акраҵанакуеит, ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбара оперативтә ҟазшьа амазароуп. Абарҭқәа анеиқәылалак, аԥсуа жәлар аџьабаа збахьоу, аҳәынҭқарра амаҵушьа збахьоу, ирзымычҳауа аемоциақәа, амбициақәа анеилалалак, абри аҩыза ашьаҿахьы иианагоит. Ари уажә акәӡам ианыҟалаз, 14 рзы иҟалаз, ишьҭрақәланы еиҭа иҟалаз ҳәа иуԥхьаӡар ҟалоит, аха апроблема ақәыхра, апроблема ианаамҭоу аӡбара ихылымҿиаауа, иузымыӡбогьы ыҟоуп, аха ажәлар рҿы анеира, рзааигәатәра, азҵаарақәа аныҟоу, иаҳа азҵаара даҽакала имҩасраны иҟоуп. Ҳәарада, иӡбо ашьаҿа алыхрақәа амш ахьазыԥҵәо, имҩасыртә аҭагылазаашьа ахьаԥҵәо, ари иҟоу аҭагылазаашьа анеиуҿырԥшуа, ашьаҿа ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Лҵышьас иҟоу, изакәантәу, инарҭбааны иҭҵааны абарҭ азҵаарақәа закәанла азнеира, алыхрақәа ирманшәаланы ишахәҭоу, аконституциа ишахәҭоу, убранӡагьы ариашарақәа иаҭаху абарҭ мҩаԥгатәуп, иара алыхратә комиссиа зналаку, иагу, агәынамӡара ирымоу, арҽеира ирымоу апарламент адепутатцәа рнапаҿы иҟоуп, агәаанагара сымоуп, азакәан иагу азҵаарақәа дырҽеироуп. Еиҭа хаԥынгыла ҟамларц азы алыхрақәа, мамзаргьы алыхрақәа рышьҭахь ҩ-гәаанагарак ҟамларц азыҳәан ирҽеитәу ахәҭаҷқәа ҳәаақәҵатәуп. 2014 шықәсазы иҟан абри аҩыза аҭагылазаашьа. Нас усҟангьы иҟалаз жәбоит, убри ашьҭахьгьы шәара политологк иаҳасабала абри аҩыза, нас ажәлар еиҭа абас абри аҟынӡа инеиртә еиԥш, нас аҭагылазаашьа изыҟалеи шәгәанала? Ахаангьы са садгылаҩӡам ари аҩыза азҵаара, ианаамҭамтәи алыхрақәа ҟамлароуп Аԥсны. Иара ажәлар культурас ирымоу ирыцҳаибашьан, ҳаҭыр еиқәҵаны, еиҿагыланы, шьакаҭәара дук ҟамлаӡакәан иахьымҩасуа, уи даара иҳаҵашьыцуа ҳәынҭқаррақәагьы ыҟазар ҟалоит. Ара аструктурақәа, аҳәынҭқарратә структурақәагьы дара инарыгӡаша азҵаарақәа ирацәхьаҵын, абри ауаҩышьала аԥсуа иҳәынҭқарраҿы далхәҭан дҟамларц азыҳәан ҳәа абас ҳаҭырла, патула иҟарҵаз анаҩсан рымаҵ еибауеит ҳәа абри сбарҭоуп сара, аха акәаԥ дуӡӡа ргылатәуп абри азҵаараҿы, иааиуаз, иҟазгьы, ҳаԥхьаҟа аҿар еиҵагылоу абри азҵаара иазхьамԥшроуп. Иҟаҵатәуп иарбан аполитикатә система ареформақәа ӷәӷәаӡаны, аӡәк ахьанҭара идҵаны, имч зқәымхо азҵаарақәа рҿы апарламент абыржә ишаӡбаз еиԥш, еиуеиԥшым азҵаарақәа ишрыдгыло еиԥш, абас даргьы ахьанҭара рымазароуп, дара закәанла абри абаланстә еизыҟазаашьа амчрақәа рҿы иахәҭоу аҭыԥ ныркылароуп. Иҟамларц азы абри аҩыза аиҿагылара, абри аҩыза аполитикатә кризис ҳәа ҳазышьҭоу азҵаарақәа цәырымҵларц. Ҳара ҳҵызшәаауп, ара амилаҭ иаԥырхагоу зҵаарақәоуп. Агәыӷра сымоуп, алыхрақәа еиҭах абри агәынамӡара иҟаз рҽеины, иахәҭаны ирыԥхьаӡо далхны, аҳәынҭқарра аҿиара мҩа иқәлап ҳәа. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысит ахҭысқәа маҷымкәа, аха ҳтәылаҿы аминистррақәеи аусбарҭақәеи русура иацҵоуп. Аԥсны Ахада инапынҵақәа рынагӡара зыдҵаз Валери Бганба ажьырныҳәамза 15 рзы аилацәажәара мҩаԥигеит, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. В соответствии со статьёй 5 Закона Республики Абхазия о президенте, все его назначения, все его указы, изданные до дня отставки, они действительны, поэтому вся наша деятельность, вся ваша деятельность, она легитимна. И огромная просьба ко всем в своих министерствах, ведомствах проводить необходимую работу. Хотелось бы, чтобы вы все рядом со мной встали и смогли мы провести эти выборы достойно, чтобы был у нас порядок в Абхазии, чтобы жизнь как текла, так и текла, чтобы все отрасли работали, чтобы мы могли выдавать заработную плату, пенсию, пособия, то есть государство жило своей полнокровной жизнью. Поэтому я очень просил бы вас всех на своих местах делать свою работу, и это будет огромная поддержка и для меня, и для того, чтобы в Абхазии был порядок. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба убасгьы адырра ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегь ҳасабтәхаданы рҿаԥхьа ишықәгылоу Аконституциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьақәыргылоу аҿҳәара инақәыршәаны Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Иара убасгьы иазгәеиҭеит аусбарҭақәа ишрыхәҭоу 2019 шықәсазтәи русура аихшьаалақәа ҟаҵаны аҳасабырбақәа аминистрцәа реилазаарахь инаргарц, анаҩс аиҳабыра реилатәараҿы иахәаԥшразы. Иара убасгьы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба дырԥылеит атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа. Аҭыԥантәи ахадарақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит ақыҭақәа реиҳабацәа злахәу актив еизганы абжьааԥнеиԥш русура мҩаԥыргаларц. Аилацәажәара иалахәыз азааҭгылеит убасгьы ҳаԥхьа ишьҭоу Аԥсны Ахада иалхрақәа рыҿҳәара ҳасаб рзуны аҭыԥантәи адепутатцәа ралхра аҿҳәарақәа риагара азҵаара. Аҭыԥантәи алхрақәа рыҿҳәара аиагаразы аԥшьгамҭа дәықәҵахоит Аԥсны Жәлар Реизарахь. Иаҳхысыз амчыбжь азы адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы дрыдыркылеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иабжьгаҩ ҿыцс Аԥсныҟа иаашьҭу Максим Литвинов. Аиԥылара аибадырратә ҟазшьа аман. Уи иаартуа адәныҟатәи аусқәа рминистр инапынҵақәа назыгӡо Даур Ақаҩба иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи аԥхьаҟатәи русеицура ишацҵахо, ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны. Хочу отметить, что мы знакомы уже не один год, вот, и это как раз даёт и уверенность, и основания говорить о том, что мы будем продолжать эту работу очень продуктивно, в продуктивном ключе на благо двух наших стран. Аполитикатә жәабжьқәа рыдагьы ҳхысыз амчыбжь азы иҟан аҟазара иадҳәалоу ахҭысқәагьы. «Аԥсны ихьшәо ҭагалан», абас ахьӡуп Аҟәа иаатыз ацәыргақәҵа. Уаҟа еизгоуп Баҭал Џьапуа, Саид Возба, Диана Хынтәԥҳа, Аԥшьа Хагԥҳа русумҭақәа. Ицәыргоуп 70 инарзынаԥшуа аԥҵамҭақәа. Ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәа асахьаҭыхыҩцәа ашахь ииаргоит дасу ибла ишабо еиԥш, игәы иақәшәоз ашәыгақәа ихы иархәаны. Аԥсны аԥшӡара аазырԥшуа асахьақәа арҿиаҩцәа иҭырхуан мызқәак ирылагӡаны, анаҩс зегьы еидкыланы ицәырыргеит. Ас еиԥш иҟоу аилазаараҿы арҭ ԥшьҩык асахьаҭыхыҩцәа раԥхьаӡа акәны аус еицыруан. Дара раԥҵамҭақәа рцәыргақәҵа аартызаауеит ажьырныҳәа 25-нӡа. Аусумҭақәа апленер аҿы иҟауҵои, нас уи хыҭҳәаала иҭухуеи, урҭ еиԥшӡам. Убри аҟнытә араҟа иаатит, сгәы иаанагоит, даҽа хәыцрақәак, даҽа знеишьак. Иаҳҳәозар, уажәы лсахьаркыратә манера иаразнак аҽаԥсахит Диана Хинтба, иаҳа ахәша ашҟа диасуа далагеит. Хагба лоума, Возба иоума, урҭ даргьы, дара рзыҳәан даҽа иҿыцу етапуп, Баҭал еицырдыруа сахьаҭыхҩуп. Еснагь иџьоушьаша иара аҿаргьы дрыдгылангьы аус иуеит, иара иаҵкьыс, нас, қәрала еиҳаугьы дрыдгылан аус иуеит. Убри аҟнытә абас еиԥш иҟоу аекспериментқәа аԥшьгарахь рзиуа, рхы ахалаирхәуа, сгәы иаанагоит, иара асахьаркыратә ҟазара даара ианыԥшуеит. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Рои Михаил-иԥа Лагәлаа, адоцент, аекономикатә наукақәа ркандидат. 1979 шықәса раахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә теориақәа ркафедра еиҳабыс иҟаз. Шықәсы рацәала Рои Михаил-иԥа дрыԥхьон аекономикатә теориақәа, аекономикатә ҵарадырра аҭоурых, адунеи зегьтәи аекономикеи жәларбжьаратәи аекономикеи реизыҟазаашьақәа уҳәа алекциақәа. Иара дравторуп 30 инарзынаԥшуа анаукатә усумҭақәеи аекономика иазку арҵагатә шәҟәқәеи. Анаукатә ҭҵаарадырраҿ иусуреи аекономикатә наукақәа рырҿиараҿы илагалази акыр шықәсатәи ирҵаҩратә усурази 2011 шықәсазы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Рои Михаил-иԥа Лагәлаа дыздыруаз зегьы ргәаҵаҿы даанхоит наунагӡа. Ну, говорить о человеке в прошедшем времени всегда трудно. Мы проработали с ним 37 лет. Рой Михайлович возглавлял кафедру больше 40 лет. Мы все его знали как доброго, доброжелательного человека, который помогал всем нам, молодым преподавателям, нынешним новым преподавателям. Всегда был в курсе всех наших событий. В последнее время он сильно болел, но, несмотря на это, он интересовался кафедрой, занимался вопросами процедурными, там, составление планов и так далее. И даже до последнего момента он занимался и научной деятельностью. Вот одна из его последних публикаций была в 2017 году. То есть говорит о том, что он был большой работоспособности, человеком таким, желающим Абхазии самого лучшего. Он прошёл большую жизненную школу и вообще много участвовал в общественной жизни и политической жизни Абхазии. когда возглавил кафедру, кафедра тогда называлась кафедра политической экономии, это уже ближе к развалу Советского Союза, её переименовали в кафедру экономической теории. И сегодня эта кафедра является одной из самых сильных кафедр в университете. И хотел бы сказать, что всё это благодаря Роману Михайловичу. Он известен как и учёный, очень с большим количеством научных работ, и как человек, который передавал свой опыт и нам, преподавателям, и студентам. Можно сказать, через его руки прошли тысячи студентов, которые учились в разные годы, за эти годы стали специалистами. И я думаю, что все, кто его знал, будет всегда его помнить только с очень хорошей стороны. Ажьырныҳәа азы 20 Аԥсны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы иазгәарҭеит 19-тәиу ақьырсиантә ныҳәа, Анцәа инаҭра, мамзаргьы Анцәа ицәырҵра ҳәа изышьҭоу. Есышықәса аӡаахра амшныҳәа аламҭалаз Каман еизоит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра. Аиҳараҩык уахь инеиуеит иԥшьоу Василиск иӡыцқьа аҟынтә аӡы ргарцаз. Аныҳәа ауха ҳкорреспондентцәа аҭыԥан аус руан, шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Шықәсык ахь знык ажьырныҳәа 18 ауха иԥшьоу аҭыԥ Каман аҟны еизоит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауаа. Иаса Қьырса аӡы иӡаахра, мамзаргьы Анцәа ицәырҵра, абас ауп ари аныҳәа лаша ишашьҭоу. Ахәылбыҽха асааҭ 10 рынахыс ауп иаҳа ауаа анырацәахо, узрыламсуа аҟынӡа ианнеиуа. Аԥхьа дара дәықәлоит Иоанн Златоуст ихьӡ зху аԥшьаҭыԥ ахь. Ауахәамақәа рҿы иадыркуеит хыԥхьаӡара рацәала ацәашьқәа. Ауаа маҭәа неиуеит, ҳазшаз иҳәоит аԥсҭазаара бзиа, аманшәалара, агәабзиара, Ҳанцәа илаԥш еснагь ирхызарц азы. Аиашахаҵаратә қьырсианцәа ари арыцхә азы ихымԥадатәны ирыԥхьаӡоит Анцәа имҵаныҳәара аҽалархәреи иԥшьоу аҽрыцқьара амҩаԥгареи. Есышықәса уи азы Каман иаҭаауеит Аԥсны ахаҵыхәа аҟынтәи Анцәа дхазҵо ауаа. Исҭаху убриоуп, Аԥсынтәыла аԥеиԥш бзиахарц, Анцәа ахаҵара есымша Анцәа дхасҵоит. Ишԥасҳәо, Анцәа дҳацхраат, аибашьра Анцәа иҟаумҵан, иҟалаз абыржәы еиласрақәа убри уаҳа ҟамло. Анцәа дхаҳҵароуп, ажәлар еиднакылоит, ауаа еиднакылоит, аҭынч Анцәа иҟалаат Аԥсны, Анцәа изҳакәыхшоуп, абри аҿаргьы, абри избоит, убри сгәы иахәоит, зегьы абас Анцәа дхаҳҵароуп, Анцәа имҩа ҳақәлароуп, даҽа мҩак ҳақәымлакәан, абри амҩа иаша ҳануеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ухьаақәа зегьы ахьухашҭуа ауахәама акыр шықәса раахыс амаҵ азиуеит аб Игнати. Иара игәаларшәо иҳәоит, раԥхьатәи ашықәсқәа рзы иаҭаауаз ауаа рхыԥхьаӡара 100-ҩык ишреиҳамыз, аха убригь акырӡа дшеигәырӷьоз. Ауаа аныҟам уиаҟара угәалаҟазаашьак алашәа иҟало дызусҭазаалакгьы ауаа реидкыла, ауаа рматанеира зегьы анеидылалак, еиҳа акалашәа иҟалоит, угәгьы ӷәӷәахоит, ҳныҳәарақәагьы амч ду иаҳа иаиуеит. Гәылагьы, хылагьы ҳҽаҳрыцқьоит, доуҳалагьы ҳҽаҳрыцқьоит, аӡы ҳахәоит, избанзар аӡы аныҟам аԥсҭазаара, аӡы ахьыҟам аԥсҭазаара ыҟаӡам, ишыжәдыруа еиԥш. Убри азыҳәан аӡы, нас иԥшьоу аӡы иҵегь амч дуӡӡа амоуп. Қьырса иӡаахра аҽнытәи аӡы Анцәа ихаҭа иԥшьоит. Убри аӡы амч дуӡӡа амоуп. Убри азыҳәан ауаа даара иеигәырӷьоит. Убри ргәалаҟазаара шьҭнахуеит. Аҟәа араион иаҵанакуа Каман ақыҭа аԥсуаа рзы мацара акәым, адунеиаҿ иқәынхо ақьырсианцәа зегьы рзы аҵак ду амоуп. Каман адҳәалоуп хҩык иԥшьоу рыхьӡ. Иргәаҟны ишьыз Василиск, Иоанн Златоуст, иԥшьоу Иоанн Аӡаахҩы. Иԥшьоу Василиск дыргәаҟны дахьшьыз ҳәа агәаанагара ахьыҟоу аҭыԥаҿ иҵыҵуеит аӡыхь. Араҟа инхо ақьырсианцәа зегьы агәра ргоит ари аӡы шыԥшьоу, амч ду шамоу. Аӡаахра амш ныҳәа аҽны аиашахаҵаратә уахәамақәа зегьы рҿы аӡԥшьара ду мҩаԥыргоит. Убас аб Игнати Василиск иӡыхь цқьаҿы имҩаԥигеит аныҳәара. Дааит Иисус Галилеиатә, Назарет идикылт анаҭра, Иоанн иҟны, Иордан аҿы. Аӡы данҭыҵуаз, убри сааҭ азы ибеит Иоанн ажәҩан аатуа, аԥсыцқьагьы аҳәыҳәԥшра иманы дшизылбаауаз. Иҟан ажәҩан ахьгьы абжьы: «Уара уоуп сара сԥа, бзиаӡа избауа». Аб Игнати аныҳәара анымҩаԥига ашьҭахь, аџьар аӡы иӡаашьны аӡы иԥшьеит, анаҩс зегь реиҳа агәаӷьра змаз аӡԥшьа рыҽӡаархеит. Даара иссируп, иџьашьахәуп. Аԥсуа жәлар аҿар Анцәа бзиара рзааӡа. Даараӡа ибзиоуп. Абас есышықәса ҳаауеит, уажәшьҭа хынтәуԥса ҳаауеижьҭеи, ҳаԥхьаҟагь иҵегь саалоит. Даара ибзиоуп, аныҳәа алԥха рымазааит зегьы, есышықәса саауеит, ԥшӡала, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Аӡы ибзиоуп, есышықәса раахыс, 10 шықәса раахыс абрахь есышықәса саауеит, Оҭҳара ақыҭантәи. Аԥсуа жәлар рызынтәыкгьы абри аныҳәа ду ирыхәаша, ҳазшаз ирыхәаша, аԥсҭазаараҿы Анцәа иҟаиҵааит, ҳазшаз дырхылаԥшааит, аныҳәа ду шәагымзааит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы аӡыхь аҿықәан еиқәҵан амцақәа. Аӡы зыҽҭызшьуаз ауааԥсыра араҟа рыҽдырԥхар рылшон. Ирҳәоит, аӡаахра амш аҽны аӡы аҭалара згәаӷьыз дычмазаҩхаӡом ҳәа. Иԥхьаӡоуп Анцәа иӡаахра амш аҽны аӡиасқәеи ацҭаҷқәеи зегьы ԥшьоуп ҳәа, арахь имҩахыҵыз зегьы аӡы таны иргон. Иԥшьоу аӡы атаразы агәаран ҟалеит, ушьапы ахьургылаша ҭыԥгьы ыҟам. Абас еиԥш иҟоу аԥатлыкра ҭәны доусы рыҩнаҭақәа рахь иргоит. Иԥшьоу аӡы амч ду амоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ирҳәоит ари аӡы шықәс дуӡӡак акагьы ахьуам ҳәа, избанзар уи ҳазшаз илԥха игәаԥхацуп. Убасгьы иԥхьаӡоуп ажьырныҳәа 19 аҽны ушьыжь иԥшьоу аӡала уалагароуп ҳәа. Амала иухаумыршҭлароуп, иутаз аӡы аамҭа-аамҭала ишыжәлатәу, баша ус шықәс дуӡӡак имҵәахыкәа. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Иара убас Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы Анцәа иашьапкреи аӡы аԥшьареи мҩаԥган. Анцәа иашьапкырц ауахәамахь иааит имаҷымкәа Анцәа дхазҵо ауааԥсыра. Дара ацәашьқәа ркны Анцәа иашьапкуан рыԥсҭазаара еиӷьхарц. Иԥхьаӡоуп Анцәа иӡаахра амш аҽны аӡиасқәеи ацҭаҷқәеи зегьы ԥшьоуп ҳәа, аха ус шакәугьы ауахәамақәа рҿы есышықәса имҩаԥыргоит аӡы аԥшьара. Ауахәама аиаша ахаҵара ахьыҟоу алԥха иааиуа зегьы ишәоуааит. Иахьатәи амш ари аҵакы азхәыцра ахшыҩзышьҭра зегьы ишәгәаԥхо иҟалар, еиҳау гәырӷьарас иҟои. Анцәа илԥха зегьы ишәоуааит, аха Анцәа илԥха уоура азыҳәа иҳақәиҭу ишҟа абжьы аргара аҭахуп. Иара иҳақәиҭу зегьы рзыҳәа иара илԥха ыҟоуп, аха иара ауаҩытәыҩса ҽрыцҳашьа, улԥха соуааит ҳәа зҳәаз, убри изыҳәа ныҳәоуп, убри изыҳәа гәырӷьароуп. Абри аԥсыцқьа зегьы шәызхәыцны, аб, аԥа, аԥсыцқьа еиҟәшара зқәым хыҩра, абри зегьы ишәыдло, зегьы иара иҳақәиҭу аҿыхра иаҳирбаз аҵыхә ԥҵәара амамкәа иҟало Анцәа иҟаиҵааит. Абас иҟан амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Урҭ зегьы ҳарзааҭгылан ишәзеиҭаҳҳәеит. Уажәазы абри ауп. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.